Guarda silencio y escucha. ¿Oyes eso? Es el primer paso de un cuento que se acerca. Bienvenidos a Cuentos con Héctor. Nuestro cuento de hoy se titula La Sinfonía Cromática del Jardín Escondido. En el corazón de un bosque olvidado, justo detrás de una cascada que lloraba musgo y helechos, existía un lugar secreto. No aparecía en ningún mapa, y solo una persona en todo el mundo conocía su entrada. Elara, una niña con ojos del color de la tierra mojada y manos siempre manchadas de un arco iris de pigmentos secos. Su secreto era el jardín escondido, pero este no era un jardín común. Aquí, las flores no solo tenían colores, sino que los colores mismos eran seres vivos. Cada tono, cada matiz, tenía una voz, una personalidad y una canción. Los rojos pasión cantaban arias operísticas que hacían sonrojar a las amapolas. Los amarillos alegría reían en cascabeles que se convertían en girasoles. Los azules serenidad susurraban melodías de cuna que acunaban las aguas de un arroyo cristalino. Juntos, todos ellos formaban la maravillosa y siempre cambiante sinfonía cromática. Elara era la directora de esta orquesta. Con sus pinceles no pintaba el jardín, sino que conversaba con él, añadiendo una nueva estrofa aquí, un suave arpegio allá. Pero en esta sinfonía había una nota esencial, una que no sonaba, pero que permitía que todas las demás lo hicieran. Era el color silente. No era blanco, ni negro, ni gris. Era el color del aire puro antes del amanecer, el color del lienzo en blanco lleno de promesas, la pausa necesaria entre dos notas musicales. Era el espacio que daba sentido a todo lo demás. Un día, Elara cruzó el velo de agua de la cascada y sintió que algo andaba terriblemente mal. El aire, usualmente vibrante con mil melodías, estaba cargado de un silencio pesado y triste. La sinfonía cromática se había convertido en un murmullo desafinado y grisáceo. Los rojos ya no eran escarlata, sino un tono de ladrillo viejo y cansado. Los amarillos se habían vuelto de un color mantequilla pálido y enfermizo. El arroyo de los azules parecía agua estancada. El jardín se estaba desvaneciendo, hundiéndose en una preocupante monocromía. El corazón de Lara se encogió. El color silente, el alma del jardín, había desaparecido. Aterrada, Elara corrió hacia el centro del jardín, donde un coro de colores marchitos se lamentaba. Un tulipán que antes era de un rojo furioso, ahora se inclinaba con debilidad. Tulipán rojo. Ya no tenemos fuerza, nuestra canción se apaga. ¿Qué pasó? ¿Dónde está? Preguntó Elara, su voz un hilo de angustia. Una margarita, cuyos pétalos amarillos parecían ahora de papel viejo, tembló. Margarita amarilla, se ha ido. El color silente se ha ido, y con él se va nuestra luz. Sin su silencio, nuestras voces no tienen dónde resonar. El pánico comenzó a burbujear en el pecho de Lara. ¿Cómo encontrar un color que por naturaleza era casi invisible, un ser definido por su quietud? Mientras miraba sus manos, sintió un cálido cosquilleo en la palma. Uno de sus pinceles, uno viejo y sencillo con mango de madera de sauce, comenzó a brillar. Una luz suave y perlada, que solo ella podía ver, emanaba de las cerdas. Era un brillo que no era de ningún color en particular, sino la promesa de todos ellos. Comprendió que el jardín le estaba ofreciendo una brújula. El pincel mágico vibró suavemente y apuntó hacia el rincón más denso y oscuro del jardín, el bosque de los susurros verdes. Con el pincel en alto como una antorcha, Elara se adentró en la penumbra. El bosque, que siempre había sido un coro de verdes crecimiento y verdes vida, ahora era un laberinto de sombras parduzcas. Las lianas colgaban como sogas tristes, y las hojas se arrastraban por el suelo, sin energía para susurrar. Los verdes estaban enredados en una maraña de desesperación, sus canciones de vitalidad reducidas a gemidos. «Por favor, necesito su ayuda. ¿Han visto el color silente?» Un viejo roble, cuyo verde musgoso ahora era del color del polvo, suspiró. «No podemos ayudarte, pequeña directora. Estamos atrapados en esta tristeza. Hemos olvidado cómo se siente el sol, cómo estirar nuestras ramas hacia el cielo. Estamos anclados». Elara miró la desesperanza a su alrededor. Forzarlos no serviría de nada. Tenía que recordarles quiénes eran. Cerró los ojos y pensó en el verde más vivo que jamás había visto.
el de la primera hoja de un brote después de la lluvia. Levantó su pincel mágico y en el aire comenzó a pintar ese recuerdo. La luz perlada del pincel dejó un trazo de energía esmeralda que flotó entre los árboles. Era un destello de memoria pura, un eco de vitalidad. La pequeña pincelada de luz tocó una liana, que se estremeció y recuperó un matiz de jade. Luego tocó otra y otra. Los verdes, al ver ese atisbo de su propia esencia, parecieron despertar. Lentamente, comenzaron a desenredarse, no por la fuerza, sino que recordaron cómo crecer hacia la luz. El roble se irguió un poco más, y un susurro agradecido recorrió el bosque. Gracias, niña, nos has recordado nuestra naturaleza. El color silente pasó por aquí. Estaba apagado. Se dirigía hacia el lugar donde el agua llora, hacia el río de las lágrimas azules. Agradecida, el ara siguió la dirección que le indicaban las ramas ahora más erguidas. El pincel mágico brillaba con más intensidad, guiándola hacia un sonido de llanto. Pronto, llegó a la orilla del que solía ser el río de la calma. Ahora, era un torrente gris y turbulento. Los azules, que antes cantaban nanas para dormir a los peces, ahora sollozaban con una pena tan profunda que el río se desbordaba en charcos de melancolía. Las ondas de agua no reflejaban el cielo, sino una profunda tristeza. El ara se acercó a la orilla. El agua estaba fría y pesada. Azules, por favor, cálmense. Necesito pasar. Busco al color silente. Una voz surgió del fondo del río, una voz ahogada por el llanto. Voz del río azul. No podemos calmarnos, nuestra serenidad se ha perdido. El color silente era nuestro cielo despejado, nuestro reflejo de paz. Ahora solo somos un mar de lágrimas sin fin. El ara sabía que no podía simplemente pedirles que dejaran de estar tristes. La tristeza, a veces, solo necesita ser escuchada. Se sentó en la orilla, hundió la punta de su pincel mágico en el agua, y en lugar de luchar contra la corriente, dejó que la guiara. Luego, comenzó a pintar sobre la superficie del agua. No pintó un sol brillante ni flores alegres, pintó la belleza de la propia tristeza. Pintó una suave lluvia de estrellas cayendo en la noche, una ballena solitaria cantando su canción en las profundidades del océano, una luna plateada reflejada en una lágrima. Mostró a los azules que su sentimiento, aunque doloroso, también tenía una belleza profunda y serena. Poco a poco, los sollozos del río comenzaron a amainar. La corriente turbulenta se suavizó, convirtiéndose en un murmullo tranquilo. El agua se aclaró lo suficiente para que Lara pudiera ver el lecho de piedras. La voz del río volvió a hablar, esta vez con calma. Voz del río azul. Has entendido nuestro canto, pequeña pintora. No has intentado callarlo, sino acompañarlo. El que buscas siguió nuestra corriente hasta la pradera de los ecos amarillos. Ten cuidado, su silencio es el más doloroso de todos. El ara cruzó el río ahora tranquilo y se adentró en lo que debería haber sido el lugar más feliz del jardín. La pradera de los ecos amarillos, hogar del color de la risa y la luz del sol, era ahora un campo silencioso y de un beige desolador. Los girasoles, que siempre seguían al sol, ahora miraban al suelo, sus pétalos caídos como hombros vencidos. La risa de los amarillos se había extinguido, reemplazada por un silencio cargado de miedo. Estaban paralizados, aterrorizados de desaparecer por completo. El ara caminó entre ellos. El aire era denso y quieto. Amarillos, no teman, la alegría no se ha ido para siempre. Tenemos que encontrarla. Un pequeño diente de león, de un amarillo tan pálido que era casi blanco, se estremeció a sus pies. Diente de león amarillo. Es fácil decirlo para ti. Tú todavía tienes todos tus colores. Nosotros éramos la risa del jardín. Sin el lienzo del color silente para brillar, nuestra luz no tiene a dónde ir. Nos estamos apagando. El miedo era contagioso. El ara sintió una punzada de duda. ¿Y si no lo lograba? ¿Y si el jardín se quedaba gris para siempre? Por un momento, su propio valor flaqueó. Pero entonces miró su pincel mágico, que seguía brillando con una luz suave y constante. No era una luz amarilla de alegría, ni azul de calma, ni verde de esperanza. Era una luz de potencial puro. Era la luz de la valentía. El ara se dio cuenta de que no podía darles a los amarillos una alegría que no sentían, pero podía mostrarles coraje. Respiró hondo, cerró los ojos y recordó la sensación de terminar su primer dibujo, el orgullo y la felicidad que sintió al crear algo de la nada.
Canalizando esa emoción, hundió su pincel en el aire y pintó un único y diminuto punto de luz. Un pequeño sol personal, no más grande que una manilla, pero rebosante de una calidez y una valentía inquebrantable. El pequeño sol flotó en el centro de la pradera. No era abrumador, pero era persistente. Era un faro contra el miedo. El diente de león a sus pies levantó la vista hacia él. Luego, lentamente, uno de sus pétalos recuperó un tono dorado. Inspirado, un girasol cercano levantó su pesada cabeza 1 pulgada y un rayo de sol pálido brotó de su centro. La valentía, como el miedo, también era contagiosa. Los amarillos no empezaron a reír, pero dejaron de tener miedo. Se irguieron y al unísono, todos los girasoles giraron sus cabezas no hacia el cielo, sino hacia una cueva oscura en la ladera de una colina. Sus débiles luces amarillas se combinaron para crear un único haz que iluminaba la entrada.